You know where you are? This is Nollywood Pictures TV. Hey! Chineke! Hey! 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 Come, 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 come. Why you dey pour acid inside that place? You wan spoil the gutter? No, madam, no be acid o. I just dey piss. Piss? Yes. Wait, come on, close your mouth. Which kind piss? You don ever see where person dey piss dey cry? Ah, no, I no dey cry. You know, I just dey shout. Tears no dey my eyes now. But I no know how my thing just dey do me. Your thing, e no get name. I mean, my family, my prick. Wetin do am? Madam, e don tey wey this thing start o. I know the thing don too worry me. Eh? If I dey piss like this, I go see small small things like pus or blood go dey come out. Hey! I don't know. The thing Acute gonorrhea. Na im you get. Acute one. Hey! Wahala dey. Madam, abeg, abeg. As you know the name so, na im be say you go know wetin we fit do. Help me now. Wetin I go do am? Two things are involved. Two. Yes. It's either you cut am. Hey, no, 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 no. I no fit cut am now. If I cut am, which one I go take produce? Or you cure am. Eh, I wan cure am. Ah, you no get problem na. Me, I dey cure anything. I get degree for all those anything. Yeah, gono, staphy, I dey cure all of them. But na your money. Okay, okay. Like how much? Hey! Wetin? Chineke. Ah, ah, now. How you go call that kind money now? The money too much. Where you want me get am from now? From bank na. Which kind person you be sef? Eh? Why you take know say I get money for bank? You know whether if I get money, this thing come dey worry me. Wetin come concern me? Carry am dey there na. Abeg, abeg, abeg. No touch me! You dey craze? Hey, I'm sorry. Hey, sorry. So, madam, sorry o. Sorry, abeg, abeg. No vex. Eh? No vex, abeg. Eh? Just that I wan tell you. If you say you no get woman mind, help me now. Eh? Just cut small thing, reduce whatever I fit pay am. Na pity I just dey pity you o. You dey hear me so? Because if you carry this thing go hospital, na cut they go cut am sharp sharp. Eh? Maka why kwan? Because e dey useless na. Wetin you dey ask me? Chineke. Abi e no dey pain you? Madam, are you a prophet or prophetess? How you take know say this thing dey pain me? E dey pain me well well o. Even for the mouth, e dey pepper me. Hi. I get master degree for am. Na so e dey do. E go pain you, pain you, small thing, e go enter HIV. Eh? Maka why kwan? Na so e dey do. Jesus, God forbid. God forbid. You no go turn. Abeg, just make we just go now. Make you help me, man, try. How I go take get my money now? Eh, I go bring am. Make we just help me. You say wetin? You go. You go. But if you no give me my money, eh? I go send am back times 10. No, madam, abeg, no, abeg, no. Na so I dey do. Go ask about me o. Na so I dey do my own thing. Oya, come make I go cure you. Okay. Chere o, you call God now. But you no remember God when you dey on top woman dey do press up without condom. But no be my fault. Ah, shut up, no call God. Sorry, sorry. Na so the thing just now. I say, I go go inside o. Sorry, sorry. Just shut your mouth and follow me. Abeg. Lashi, Lashi, Ojukwu be our ghetto mama. Ojukwu be our area baby. God bless you very well. Now you don set me up. I don dey okay. Now when you dey open your 32, no go carry this rubbish next time o. You dey hear me? Hey, I dey craze. I smoke toilet. Ha! I no go try am again o. Make sure e no happen again. No, no, no. Well, but madam, e get one thing wey we dey forget. Wetin be that? You know say person wey cook soup finish dey taste am like this. So as you don work me now, when I don set, I don dey okay. I wan test am. Make I know whether if I don. Make you test am. Whether e dey work. Eh. For where? But I dey. Come, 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 you dey mad. See as e dey. Okay, I don cure you finish now. You wan come test am? Go test am for your mama. Go test am for your mama, idiot. See, now I tell you, na when you no give me my money, na that time I go do you something. Na that time I go show you say gono plus obiri n'aja ọcha na equals to obituary. Hey, idiot. Madam, I wish you the same. You, Ozu. Nna eh, all these kind small small boys. Wetin come concern me and them now? So I don pity this maga now. Come, come, come go now. Wetin you dey there dey do? Wetin you dey there dey do? No, come go. I no hold you. Come go. Madam. Comot for my area. Come dey. dey go. Wetin come concern me and you? Na when you no bring my money, na that time you go know who I be. No, no, but wetin? Dey go. Wetin I talk no be bad thing. I just make I just. Make you just, make you just. Abeg o. Nna m eze akpata m enyi. Nna m eze akpata m enyi. Nwambe isi n'ịkpata onye. Nwambe isi n'ịkpata onye. Na-asị m anị ya dube yi chebe yi. So wetin be your name? Ọkwa enyi ga-abụ isi oche. Na which village you from come? You no dey talk. Bia, you dey craze? Hell. No, you dey mad? They send you? E be like say you no get respect. Nna ka nkuku pụọ here ọsịsọ. Ewu. Ọkwa enyi ga. Abeg shut up! Wetin you dey talk? Why you no say make we go ask Google now? Or na you dey draw inside money? Nna eh, nekwa na onye ofe mmanụ a o. Come. You no dey ask question? Na anybody wey you see go just open mouth dey talk anyhow, abi? Come, you never ask them why they dey call me Ojukwu for here. Eh? Ma ask you. When David begin fall for Goliath, eh? Respect to onwe go. Abeg shut up! Wetin you dey talk? If you vex me, if I vex for you, I go just forget bottle for that your big belle, you dey mad. Yes, no, no try me o. Even heaven know say I go beat you like small pikin wey you be. You say? You say? I say I go beat you like small pikin wey you be. You even know how to hold that bottle true true. You say? Baby. So you sabi break bottle? You say? You say wetin? You say you You say wetin? Wetin you You wan challenge me? Na challenge you wan challenge me, abi? Hey, break the bottle, make we see. No worry. No run, just wait for me. Come, you no need to go inside o. See you, person wey wan fight no dey run go enter come outside again. Na where fight meet you, you go begin fight am. See this one. Oh, you small, you small for this matter wey we dey talk o. Come on, oya come. Chineke, where you dey? Ah, ah. Hey! Oh! Hey! Ofeke, you don F up! Hi! Yoyo! You for come now! Ofeke dị ka m kara ife gị isi n'ọfịa now. Ụzụ nwụrụ anwụ. Anụ mpama. Ife ọkọ. Hi! Oh! Okay. Anụ gbana taa, echi bụ nta. Idiot. Ife ọkọ ha ka onye na-eri ozu. Come here. Na me dey call. Come here. No be you. Na this drum wey dey here I dey call. Come, wetin dey do you sef? Person go dey call you, dey ask you question, you go dey return am again with question. Anyway, wetin dey there? Wetin dey where? You mean to say na only you carry four story building for here? Wetin be that now? You no go respect yourself? Oh, you smoke igbo? Smoke wetin? You dey do anyhow because we dey Yoruba land, abi? Abeg, forget all this Yoruba land or wetin, who dey follow you dey talk about this discrimination or anything. Cause e get wetin I wan tell you. E get wetin I wan tell you. You know say I like you. Hmm? Emeka, you know say I like you. But before I go fit confirm everything finish, I wan know something o. You fit wako well well. I mean say you fit waka o, you know say the thing dey scratch me. Nonsense, you no even get something. Come here, come here. Come, stop. Emeka! Leave me o, let me be o. I go shout o. Eh. Emeka, na me dey follow you dey talk when you dey waka go. Come be like say you don mad finish o. This boy calm down na. I don think say I go fit waka o, make the boy just dey enter, dey come out, dey go, dey enter, dey go, dey come out. This guy wan spoil my day. I don dey charge, dey fight body dey go down. Come, Emeka, this matter never turn fight matter. Come on, reason na. Emeka! Na who put stone for my space? Who carry my stone? Yeah? Why you dey touch my stove now? You dey mad? Why you dey touch my stove now? You dey craze? You know say na you come new for this house. So? And e go better make you ask questions before you begin dey match everybody. Why you put stove for my space? Cat, how were you there? Meaning what? I come take permission from you before I keep my stove. Sake of say you be who? I wan know I be one name. No touch this stove again, no. And I have forget. Abeg, comot this thing for here. What do you mean by that? Eh? Ah, you no go fit put am. What are you doing? You go punish you. Go punish you. Hey! Who dey say na you dey start now? Who dey start? You know say na you dey start now. Come. Leave me, leave me, leave me, leave me, leave me. You know, if you touch this stove now, I go. Hey! For this kerosene scarcity, you know, for this, you dey never go punish you. Oh! Get away, you! Hey! You no fit cook for here. I no go fit do wetin? You no go fit. You dey craze. Eh, no problem. Come dey carry matches now. Enter. Make I dey see you. Make I enter. Yes. Make I enter. You no fit stay here. You no comot there. Yes, I no dey comot. One. Two. Yes. Three. Hey! Hey! No. Hey! Come. Ma tell you. Hey! Shebi na matches. You just come begin laugh. Comot here. Comot for this. Never. If I school finish. Oh yeah. Oh yeah. This place. You no go do anything. Ị na-apụ ala? Excuse me. Sorry, good afternoon. Good afternoon, boy. Please, I'm looking for somebody. My name is Obinna. Man or woman? A lady. Le? D. So woman don dey hungry you. Woman don dey hungry you. Obinna, how old are you? So, sorry, are you telling me or not? Okay. Na this thing wey dey in between your two left legs, na im dey make your body dey hot. Abi na im dey send you message. Anyway, wetin be her name o? Her name is Ofeke or Rose. Blood of Satan! What is it? So na you! Na you give my sister that disease! Jesus Christ. Abeg forget Jesus for this matter. Me, disease? No be you carry staphylococcus and chronic gonorrhea give am? Even get one other again, I no even remember. Come, you no go. See, I swear, you no go till you give us money to treat am. You no go. I swear to God, I've never heard this kind of name in my life before. Abi she dey lie? Because I bin remember say she tell me say na one Obinna wey dey lanky like this give am this disease, give am staphylococcus, give am this gonorrhea, and one other third one sef wey be say I no even remember. I've never had virus since I was born. You mean am? Eh, now, abi, do you want us to sit down? Hey, please go. We still dey talk this one wey dey ground. We never finish am. You don dey say you wan carry who go enter. Abeg go. E be like say you dey use something for mouth for women dey talk, abi? Well, in case she comes back, just tell her that I came looking for her. You dey go? No, show me where to sleep. You mean am say you no carry disease? No, I don't have any disease. I've never had virus since I was born. Anyway, e go better make you go check yourself, because as I dey talk now now, she dey hospital, and na 50,000 naira doctor need to treat am. She dey hospital now. Go check yourself. You no dey show for face o. Excuse me. 50,000 naira? Yes. Are you serious? Oh, dey there. Dey there, dey say, are you serious? Go check yourself o. Because the last one wey I remember, I remember say she get staphylococcus, she get gonorrhea, she get one two one two again wey I no know all this gogoro. You know all these names, names, names. It's okay, it's okay. She get am o. It's okay. Thank you so much for the information. No problem. This is just the beginning. Gonorrhea, staphylococcus. Una talk say I no go rest for this house. Una sef no go sleep. Dey there dey mo. Abeg, where Onyeto? Come, Rose. Where are you coming from? I said, where are you coming from? Ah, mechie ọnụ there ọsọ. Who you dey shout for? Eh? Come, which kind yeye question be that one? You see people wey carry their market dey come back. You dey ask me where I dey come. Where you think say I dey come from before? So you don't want to tell me the truth, right? Na nekwa m eshishi o. Huh? A lady told me you went to the hospital. For what now? I dey sick? Eh? I dey go hospital, I dey sick? Come, who dey tell you that kind rubbish? She also said that you told her that I, Obinna, infected you with gonorrhea and staphylococcus. Hey! Go gịnị? Nna eh, onye necha nnọọ ka ị ha n'ogologo oge o che na ị ma ihe. Nna, ị dị useless o. Person yarn you that kind rubbish. You stand there like okpo, dey listen. Ọ na-akọ akụkọ gonorrhea, ọ ha anyị na-ele ọgwụ gonorrhea. If I get gonorrhea, why I dey go hospital now? Washing and setting. Yeah. Who is that lady to you? Which lady? The lady I'm talking about. Onye? Okay, that lady. Na your mama. Get away from my face. Rose. I like, I like, I like. Well, I like. Nne, I sabi medicine well well. Anything wey be tradomedical, yeah, na my career be that. See, I fit cure anything o. Anything, I fit cure am. I fit cure kwashiorkor. I fit cure epilepsy. I fit cure stomach ulcer. I fit cure nosebleed. Anything, I fit cure am. Eh? You know me now. Yeah. Ana ama aka. Make I now tell you. HIV AIDS, I dey cure am. Rose. Shebi dem say HIV AIDS no get cure. Leave those people, na lie dem dey lie. No be for where I dey. Na because say they never shine their torchlight to where I dey. You no understand? Eh, okay. If you think say I no sabi wetin I dey do, make I tell you wetin you go do if your boyfriend no fit perform. Eh? Just bring tin milk. Bring native egg. Come add am small alum. Mix am. Give am 30 minutes before show. Hey, hey, babe. Na you go run. Your yansh go tear. Rose, Rose, Rose the doctor. Na me na. Na me na. Rose, you don get one thing wey I don dey think. I don dey think of how to tell you since. Ah, babe, ask me now when you still get opportunity to dey talk to me o. Because very soon I go blow. No vex o. You see this ofe mmanụ woman, abi lady, abi girl, I no know which one to. Wetin be your problem with her sef? Wetin me and am fit get? No mind that one o. That one, for this yard, I go deal with am. Abi. Hey! Monica! Monica! So you don reach this level? No, tell me now, you don reach this level? Make you dey put my name join your gossip. No be so? Uh-huh. So, wetin you wan do about am? Eh, I dey ask you. Every time wey person dey talk, na so you go just dey Hey! for corner dey listen. You no get business, you no get work. Monica, Monica, I dey warn you. Make I no begin count your name join my enemies list for this yard. Monica, I dey warn you o. I dey warn you. I no talk anything o. Shebi me and you just dey here dey. Eh, abeg, abeg, abeg. No give me that level. Eh, wait. Wetin you wan do? No, you dey ask me wetin I go do. I say wetin you go do. Me? Wetin I go do? No be to okporokpo anya, no be anything o. Oh, me? Wetin me I wan do? Yes, na wetin. Come here, the man. You say come here, come joke. You dey mad? Well, you think say I come here come play? So you dey use my name gossip. You get am o. No be only mo, na moral. Oh, you get am? Yes. You carry am come slap my friend. Too much. Eziokwu. Forget, forget, forget. I go kill you. Forget, forget. I go kill you. Forget. I go kill you for here. Never. You go die. For here. You go die. Never. Na here you go dey today. Come here. Wait, come here. I want to finish. Yes. For here. Okay, you go dey here. God, God, forgive me wetin I go do this boy today. You are a liar. A bloody liar. Na me you dey call that name? Yes. Na me you dey call that name? Abi, what did you hear? They say that the devil is the father of all liars. Now, I ask, between you and the devil, who lie pass? No, why you no ask? Why you no go house, go ask your mama for house, say who lie pass? Come o. Before, I bin think say you get sense, but na now I know say you borrow that sense wey you carry come here that day. But today, I go teach you lesson wey be say you no go fit forget me for your life. Abeg, free me, joor, make I. No, I say make you go back. Wetin you dey talk? You no go fit enter here. I go wound you. Na my domain. I go wound you. Na me be that girl wey dey talk say my man. Stand back. You no fit enter here. I go wound you. I go wound Una no forget wetin I tell una o. Yes, mama. Make those omo Igbo no sell pass una o. Na we get this thing o. Na we get this thing o. Na who get this ghetto? Na we, na we. Na who get this side? Na we, na we. If you say you no go bow, we go show you power now. Na who get this ghetto? Na we, na we. Na who dey run things? Na we, na we. Na who no dey fear face? Na we, na we. Governor dey where e dey, president dey for Abuja. Na who dey rule for here? Na we, na we. Ojukwu be our ghetto mama. Ojukwu be our area baby. Na she be oga. Na she dey rule for here. Na she, na she. Hey! No try am, you dey craze? Eh? Na the agbero work wey you dey do for here dey shock your brain. Ah. Wetin be you smoke? Eh? If you try this thing next time, I swear, I go forget my hand for your face. Forget your hand for my face? See, make you forget this small body o. Small body no be sickness. See, if you, in fact, make I pity you now. See, make I tell you, eh, no try do this nonsense wey you do today next time. You see this your hair wey dey like fake footballer hair? Meji scissors kpasasia the thing, idiot. Ọ depend ka ọ dị scissors ọ. Nke a bụkwa scissors, mana ọ pụtara nke a, ọ kpachie. See, make I tell you, if you try this thing next time, eh, make I warn you. If you try am next time, see as im dey. Nisin, sin, sin. Na me do mistake come follow una buy agbo. Come and get am from here. Dey go. No, next time una go want me Dey go. Your begin na wabo na Chelsea, give you red na akpagharị anụ ọhịa. See, na your own Chelsea be this one. Nah! Idiot. Whoa, Alika 7 Up. Idiot, every time person go wan come sell for here, person go dey do anyhow. Nonsense. Abeg, Alika 7 Up. I dey tell una be say, if na war wey dem want, na war we go give dem. Bam, bam. Na war, see that Alagidi. Make una dey careful. I no trust that girl at all. Ah ah, mama, you wan make we forget Alagidi or make we no fight am because she be Alagidi or she dey dangerous? No be wetin I talk. If dem give you one, give dem 10. Na eye for eye, tooth for tooth. Anybody wey shook you for one eye, shook am for him two eye. You no understand? Oh man, eh? Ife a bụ ogbe anyị, ghọtago. We came here before them, so dem no fit pursue us. E no possible. At all, if na we go push dem comot. Confirm. I go take una somewhere. Eh? I go prepare una spiritually. Eh? Oh, ma! Ah, oh, ma! Oh, ma! Oh, ma! Oya, give my money. Give my money. Come. You wan don dey do too much for this park o. I know why I dey leave you. Eh? Wetin you talk? Wetin dey do you sef? You dey craze? Eh? See, eh, if you don craze before, no carry am come my side. You dey hear me so? Come on, shut up there. I wan make I rearrange this your face for you. Wetin dey do you? See, eh, if you no rearrange my face today, eh, commit that fuel, God go punish you and your family. You dey hear me so? Give me my money. See that money? You no go collect am today. Eh? I say give me my money. Wetin you dey talk? Come leave me, joor. Come on, where you think say you dey go? Fún mi lówó joor. Wetin be that? See this, I go kill this girl o. Eh? You dey craze. I go go tell Alagidi for you. Give me my money. I go go tell Alagidi for you. Slap. Eh? Okay, no worry. I go go tell Alagidi for you. God go punish you. God go punish you. Idiot. Go tell Alagidi for you. Useless boy. This one now, na im be the last part of this initiation. Eh? Every other thing wey una do, na this one we go take round am up. Eh? So una go enter inside this coffin and una go stay there for 3 days. Mama. Mama, you mean say we go die like dead people? No, na disappear. You no know say you don die before? Hey. Hey. You don die since. Na to bury una, na im remain. Oh, una think say all these things wey we dey do since na beans? No be beans o. But na this one now, na im we go take cack everything up. You no understand? Make that thing wey we dey find, make we get am. Eh? Hey. Mama, this one go hard o. You mean say we go die, come stand up on the third day like Jesus? Na so. But the difference be say, if una wake up on that third day, person no fit harm you. Knife o, gun o, e no fit penetrate this una body. Una go strong kakaraka. You no understand? So, na only disappear and appear we go dey do? Just disappear this one first. When you appear, we go know how far. So make una no dey fear, nothing go do you. See, me, I don go through all these things. No be me dey here. Oya, oya, oya. You enter. Make we dey do am sharp sharp. Yeah? Next person. Oya. Na we, na we, na who no dey fear face. Na I go dey here 3 days, dey wait for you. Yeah? Na she dey rule for here. Na she, na she. Ojukwu be your Saye, who be your customer? Who be your customer? You Saye. Who bring this mad dog come here? Na my customer. Abi na you bring am for me? Wetin you find come here sef? Na me you dey call mad dog. Ta, comot here. Anyway, I no find you come here. You, Chacha, wetin dem dey call your name? Where my money? Money? Yes, the money wey you owe me. Where my money? I dey owe you money. You dey ask. He say he no dey owe you. Why you dey embarrass am? Na my money you collect o. When this I call you, come play. Come collect am. Oh, Jesus. Just save me, make I no take vex kill person for here. Come. So, e be like say you don throw away your fear, abi? Na im make you gather liver, enter my territory. Come collect money on top am. You dey craze. Give me that money. Which money? You no fit slash my pocket. Hey! Hey! Go give me I go kill person. I go kill person. You go vomit. I go kill. You go vomit. Hey! Hey! Omeke! Omeke! Omeke, leave me! You don die. Leave me! Price your coffin. Omeke! Price your coffin. Omeke! I go kill you. Omeke! Give me that money. You know say you don start. Die here. You go die here. You know say I dey want you. Why you go dey here? I dey want you. Give me the money. Omeke! Go. I dey want you. Hey! Give me the money. Hey! I go kill person. I go kill person. I go kill person. Oh. Na the power wey we ask from you, na im we come plant for this park today. Queen of the coast, anybody born of a woman, make dem no get power over us. Anybody born of a woman, make dem no fit destroy us. We commit the four corners of this park into your hand, Queen of the Coast. Both north, west, south, east, anywhere they are coming from, any evil wey dem bring, make we dey jump and pass. Any evil wey dem dey bring, make we dey jump and pass. Any evil wey dem dey bring, make we dey jump and pass. If we come see anybody wey stubborn, wey talk say e go destroy us, hey, Queen of the Coast, make the person dey die. Make the person dey die. Make the person dey die. Àgbórí ilẹ̀ ajẹ́kù o, àgbórí ilẹ̀ ajẹja. Àgbórí ilẹ̀ ajẹ́kù o, àgbórí ilẹ̀ ajẹja. Àgbórí ilẹ̀ a ò kú mọ́. Àṣẹ dọwọ́ ilẹ̀ tájọ mú. Dorimando, Dorimando, Dorimando. Eze nwanyị. Dorimando, Dorimando, Dorimando. Ụmụ ga-abịa. Dorimando, Dorimando, Dorimando. Chebe anyị. Dorimando, Dorimando, Dorimando. Dubekwa anyị. Dorimando, Dorimando, Dorimando. Our mama, we don come. Nothing wey carry us come here wey no be say we need power. Na you dey everywhere, you know wetin we want. Abeg, no forsake us. We wan make you give us power wey go make us rule this park. We dey dedicate this pot wey we take dey cook our agbo to your hand. I wan draw your power enter this pot so that any agbo wey we cook with this pot, na so people go just dey rush am. Na so people go just dey think about am. Anywhere where dem dey, na so they go think of our igbo. Na so they go think of our agbo. Anybody wey come this park wey no drink our agbo, if e dey go, you go know say e dey miss something. Even if they go anywhere chop finish, as they dey go, na our agbo they dey think of. I dey draw power from the four cardinals of the earth. Eke, Orie, Afo, Nkwo. I dey draw am dey enter this pot. Anything wey we cook, wey from this pot come out na star. Anything wey we cook from this pot come out, na so they go dey rush am. Na we go dey rule this park. Na our matter they go dey talk for this park. Na our story they go dey talk for this park. I know say you dey here. I know say you dey answer us. I know say you dey nod your head where you dey, because you know say wetin we talk here, you fit do am. Hey! I dey feel am. I dey feel am. I dey feel am. I dey feel am. Chai! E don happen. E don happen. E don happen. E don happen. Come, Isi Bolibo. Isi Bolibo, na here I dey call. Come here. Wetin happen? Come o. I wan make you see this thing wey I wan tell you now like advice. E go better make you no dey show yourself again for this park o. Because you just dey distribute staphylococcus, gonorrhea, everything wey dey carry curse, curse, na you dey share for this park. For all these small small girls. E go better make you stop o. So na this thing make you call me for where I dey do my thing. Make you come dey insult yourself. Come, I no know wetin you take yourself say you be for this park o. No just dey show yourself for this park anyhow o. How you go dey waka for park dey disturb people up and down? Na only you dey sell medicine for this park? Wetin be your own sef? Me? Yes, you na I dey talk to. Èmi? See, ma tell you, you no fit use 4 litres petrol watch season film o. That one concern you. You no fit use one hand clap o. Dem dey use one hand clap before? Omo, na season film, you no watch am finish o. See, make I tell you, no just let your size deceive you. No let your size deceive you o. I go take you anyhow, anyhow. I go just do you anyhow. I go rubbish you for this park. Dem no born you well. Anything wey you like do, me I go show you for this park. Anyway, me I don talk my own. I pass you. I pass you. I pass you. Go sit down. Just because of say you dey sell that mumu medicine wey you dey sell, just dey waka dey threaten people for this park. Nonsense. Abeg, next time, abeg o. Wetin dey call you? Na wetin be that your name again? Na Funke or wetin dey call you? So I wan make you vomit that thing wey you talk that day because my head don calm na, so just talk am. You no dey fear face? Abi you dey craze? Where the face wey I go fear? Because I dey find the face, I no see am. Oh, na this one or another one dey for house? So I don dey talk now. You get the moral to dey talk back at me. You dey craze? Yeah? You get the moral? Na me dey talk. Na me dey talk. Na me dey talk to. Fuck dey worry you. Fuck you dey what? You dey talk to me? You dey craze you. Shut up! You dey craze. You dey mad. Get out for this place. You no fit live here. Na die for you. You cannot stand from here. You no fit stand there now. Stand there now. If I stand up, Papa dey idiot. No go punish. Next time you go come fight. Make you no cross this place again o. If you cross, na die for you. Stand and fight now. Where? Na who get this ghetto? Na we, na we. Na who get this side? Na we, na we. If you say you no go bow, we go show you power now. Na who get this ghetto? Okay. I'm making plans for us to go and see your parents. Yeah. Bros, I no sure say that one dey necessary for now o. Why? Why would you say that? Must you know everything? Rose, you know you're my tata. Hmm? If there is anything, just let me know. When the time comes, you will know. Hmm? But for now, just cool down. Cool down. Watago. But you know that what we are doing is not right in the sight of God. Eh! Oh, but it is right in your own eyes, Oria. Now leave that thing. After all, when God created man and woman, no be for them to dey do that thing. Enwe ọzọ eji kee ha. Nna, rapụ ife a, biko. The Bible said that marriage is honorable when the bed is not defiled. Mama, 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 no come here to teach me Bible. See, you get your own life to live. Me, I get my own to live. If you no like wetin we dey do, you waka na. Shu, waka. Okwu iko ka anyị na-akwa. Ọbọsam. Ọbọsam. Lovers. Two lovers. Come on na here, this place no be hotel. As you can see, na yard number 24. No be hotel. So make una try go hotel if una wan do all this una lovey-dovey, all these lovey-dovey things. What's wrong with this lady? You see am? You see am? Why won't you mind your business for once? I am minding my business. That is why I'm saying it. Make una no come infect everybody with una sickness and diseases. All this gonorrhea, staphylococcus. Wetin dey bring that one now? No, I dey ask you. Wetin dey bring that kind talk now? Eh? Come, come, come. E be like say you don forget say na me be the Ojukwu for this yard. You dey mad? Oh, mpa. Queen of the coast. In short, you fit kill everybody in 1 minute. To God who made me, I go tie your mouth. No allow me take the vexation wey dey my body jam you for there. You dey hear me so? Don't worry, Rose. Two people don't get mad at a time. So, free her. Even you! Even you, oh! See you. I know say as you dey here so, na migri full your body. All this your body wey I dey see, I know say na migri. But you, so you don forget. You don forget so soon. The kind thing wey happen to you here, you don forget. You dey call me mad woman. Girl, you know say I full ground remain for you o. I sure say you no go like repetition of that thing. You dey craze, oya get out. I no dey comot. Comot, you no comot here. As I no dey comot, wetin wan happen? You dey mad? I no dey comot. I go wound you. Forget. Gbagbe. Gbagbe. Ìyálà ìyá lè mi jẹ. Mama, mama, lè mi jẹ. Leave me. Ìyálà ìyá làwọn jẹ mi. Gbagbe. I know you. Wetin go happen now? Mo use this thing. Mo use am fight each other now. Who be this one now? Kedikwa nke a? Hey, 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 Onyinbo, wetin you say you dey do? Where you think say you dey carry that water go? Wetin dey worry you? You no dey see? Wetin be like say I wan do? Na shower, I wan shower now. You know say that one no go dey possible. Why you go comot my bucket for water, put your own bucket to go baff? You dey mad? Come. E be like say that una madam wey dey craze, wey dey carry all of me, e be like say the madness, e be like say e don transfer enter your own. You dey mad? You know you dey mad. Na my matter this pikin dey talk about. I go mend you. You dey craze? I go. You dey mad? I go pour your water. I go pour your water. You dey mad? I go pour your water away. Touch you, I touch you. Na the game we dey play. If you dance like Jackson, ọmọ yẹn kò kàn mí o. Owó ní kókó, wàhálà náà gẹ̀rẹ̀. Ah! This life out here, I go chop am till e finish. Whether dem like am or not. You no dey fear o. That's it. Ofu mkpụrụ ụjọ na-anwụ anwụ adọrọsị gị n'anya. You don chop liver, abi? You don gather liver. Na im make you send those your Atinga girls make they go fight my girls. Hey, hey. Bia, I don dey warn you o. I don dey warn you o. Comot your hand for my territory o. Comot your eye for my business o. Comot monkey hand for soup before you go turn to person hand o. I don dey warn you. See eh, as I just come here now, gently, gently, dey tell you this thing. Eh? Next time wey I go come, you no go dey like this. You know say we no dey make noise like una na. We no dey talk in vain. We dey back up our talk with action. You no understand? So, no try am again o. Or else, I go show you why they dey call me Oju. Very soon. Ozu. Agada gbachiri ụzọ. Na ka o si gwi ka igwe ilo. What kind of nonsense is this? That kind of room, try am again, you go see what I go do you. Transistor radio. If you dance like Jackson, ọmọ yẹn kò kàn wá o. Owó ní kókó, má lọ sùn ẹgbẹ́. Owó ní kókó, má lọ rẹpẹtẹ. Excuse me. Excuse me. Ngwa, wait na. Ngwa, ngwa ya, eh? From that side. I don dey call you. Wetin be that? Ngwa ya, eh? Ngwa. Ngwa, ngwa, ngwa. Ngwa, where una dey come from? What's the meaning of wetin you dey tell me? Abeg, wetin be the problem? I dey go. Make we dey go. Wait. Wait. Wait now. Huh? Abeg, talk wetin you wan talk. Which one be for here na? You remain small. I wan tell you one thing. One thing. Wetin be that? Okay. Oya, eh? Oya. I wan tell you say I love you. Hey! Hey! You dey fear face, abi? Eh, fear don waka comot for your eye, abi? You wan die here? Ngwa you na, ngwa you na wey dey talk na. Ngwa ya, eh, ngwa ya, let me ask you. To love na crime? Okay, okay. Me sef, I love you. Eh? Make we dey go, abi? Make we dey go. You love me, eh? You love me too. Thank you very much. Eh? Abeg, make we dey ex. I no get this guy time. Never go. Never go now. E remain one thing. Ngwa ya, ngwa ya, eh. I want to tell you say you fit kiss me. Kiss no dey hungry this one o. Babe, kiss am small. You wan make me kiss you? Why you dey talk like this now? Eh? Just kiss me. Small, small. Eh. Okay, no problem. I go kiss you, but na tomorrow. Eh. Ngwa, ngwa ya, eh. Ngwa, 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 just give me taste, taste, taste. I don dey give you chance. Dey go, abeg. Abeg, make you dey rest. Kiss am small. Kiss you. If I kiss you, you go die. Abeg, make you dey go. Ngwa, why? Ngwa, why you dey behave like this now? Eh? Come on, kiss. Ngwa, ngwa ya, eh? Ngwa, ngwa ya, eh? I know say na jealousy dey worry you. Eh? Ngwa, yeah, come on, kiss. Eh? Eh? Now, you dey do somehow. Eh? Just give me. In fact, what the hell? In fact, get out. Baga. Wetin happen? Wetin this thing mean? Why una come here? Wetin happen? Dey disturb my peace. Wetin happen? Who you dey ask? Why you no fit go ask your mama Ojukwu? Go ask am now. Eh eh, eh eh. Alagidi. No call my Ojukwu name here. No call my mama name here. No try am. And if I call am, wetin go happen? Tell me now. Anyway, no be that one me I find come here. Abeg, wetin be those things wey you dey call me for my back? Wetin you call me? Me call you? Yes, you. I no know wetin you dey talk. Come on, shut up. You pretend like say you no know wetin you talk, abi? Me pretend? Why I go pretend? For wetin? Make wetin no happen. Ogini na emedu. Eh? Okay. I don see say you don begin get wings. And I know why you come o. Now wey be say your yansh don shoot out, dem don begin dey use hand dey rub your breast for park. Why you no go dey talk to us now? No worry. Even that your useless Ojukwu, dem no born am well make you follow me talk anyhow. Ba, e don do. Ozugokwa. No call Ojukwu name here. No try am. Inugo? Okay, now wey be say you don get wings, fly make I see you now. Begin fly. I don cross oceans. I don cross sea. I dey cross river, I no dey look back. So nothing dey happen. I want ife na-eme no. Ife ọgba so ife na ikwu na-eme. Oh, I don see say you don cross many oceans. Sotey you don cross Red Sea. No problem. Na maybe that river now. I wan make you cross me. Begin cross me now. Begin, you no fit cross me again. Na pass make I cross you. Funke, Kemi, ó yá ẹ lù. Kí ni mo sọ? Ẹ lù. Ẹ lù. Beat am. Adaojukwu, ị na-ebu a na-ebu, ị na-ebu a na-ebu, onwero. Adaojukwu ka m bụ, onwero, onwero. Hey, cho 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 cho, hey, ozugo. Funke, Kemi. So una no sabi beat person again? Mama, I no understand. Her body just be like stone. Her body be like stone. Anyway, no problem. I dey go now. I go come back home. No. But believe me, I go show you when. No, make una go back now. Make una go, hey, don't do, make una, nothing dey happen. Hey, Adaojukwu. You go see. Che, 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 hey, ozugo. Hey, Adaojukwu ka m bụ. Onwero. Come now, come fight. Hey, onwero. Hey, I'm a one wife from nine food, man. Onwero. Ghetto. Na we, na we, na who get this side? Na we, na we. If you say you no go bow, we go show you power now. Na who get this ghetto? Na we, na we, na who dey run things? Na we. Come, na bone you dey bone or na shit you dey shit? Because person don dey outside there since Christmas, you no gree come out. And I know say as you long so, na so your shit go long reach. Thank you. Thank you very much. Come back here. Come back here. Where you dey go? Oh, which kind devil be this now? Come, why I never kill you since? Na me do myself. Why I never kill you since? Make you die comot for my front. Oh, for your mind now, you think say the thinking no be mutual. So for your mind now, you think say me sef never wish say make you don die since. Eh? Nkịta lifọlị nsị. Nkịta lifọlị nsị there. Wait, let me ask you. You know where I from come? Where you from come? You know where I from come? I be proper Igbo girl. That's it. I no take myself dey do anything though. If you try me here, I go just scatter your teeth. No touch me again. Since abeg ma hear word. If you like make you from come from moon, e no concern me. Anywhere wey you like make you from come. See, ma tell you, I be proper Ijebu Ode girl o. And Ijebu Ode be headquarter of all witches. Ma tell you, your blood just be like pure water. Dem fit even dash person sef for free. So ma tell you, I go suck you, eh? Comot here, na mouth. You just dey make mouth. You no dey shame. Na the blood wey you don suck, na im keep you for this country. Aye! No touch me again o. I don, no touch me. Come here, you no dey go anywhere. What? You no dey go anywhere. Come, I go wound you o. I will say I go wound you. Come, leave me. You no, we come here. We go shit for here. E better sef. Yes, we go shit for here. Me no go enter, you no go enter. I go mess o. If you try am, you know me o. I go mess. If you try am, I go shift your nyash. I hear now. Try am now. You no dey shit. No, try. We go shit for here. Oh, Jesus Christ. Which kind I go mess o. If you try, I go mess. I hear. In here. You no dey go. Monica, I go report to landlord o. I don hear. I go report to landlord o. Report, I support you. Eh? Which one be say person go go toilet, no go flush toilet? I wonder o. And na that I like, na her own na worse pass for this compound. Na her own na worse pass for this compound. If you see the kind shit wey I see for that toilet, eh. Na she go do am. Auntie. Auntie, I say you don go market o. Hey, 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 hey. Abeg, na when una wan begin dey mind una business for this compound? I say na when? When una wan begin dey mind una business for this compound? Auntie, I swear to God, Maka Chineke, nobody gossip with your name. Na true. We just dey here dey talk. Abeg, shut up! Come out, tell you. Clear conscience and fears no accusation. I dey warn una for this compound. I dey warn una. In short, as a matter of fact, no be say I dey warm you for fire. I dey warm you o. I no send o, you know me o. I no send una. Jobless people. Thank you, ma. They go dey there dey talk about people. You shit big like this. How you take know my shit for toilet? Stupid people. Thank you, ma. In short, I tell you so, I forgive you today. Idiot, you no see her longitude. Your mate dey there, dey do model. You dey here come dey waste talent. Rubbish. You no dey go. Come, you no dey, you, come. This is how they follow you so. Give my bag. Rubbish people. This is how they follow you so. How they fire your mouth. Rubbish. Where dey Emeka? Emeka? Na Baba Sami Carol. Na why you dey look me like that? Wetin be this one? But na ticket wey I sell today now. You no sell am? And you get mind to carry am come dey show me, abi? Baba, you know how hard we dey to collect money for all these stubborn drivers now. What of those girls? I even see them since morning. Man checkpoint! You understand? See! My friend, shut up there. You dey do am? Wetin una dey do here now? Baba Carol. Which kind package be this one now? Which kind dirty package be this one now? We just dey talk. You dey talk? You dey talk? You no wan work? You no go work this morning? Baba, we dey the work now. Eh? We dey the work, sir. Make I see the ticket. This ticket still remain like this. You never sell anything, you just dey here dey talk. Which kind nonsense be this one now? Even carry, him get mind, carry am come dey show me. Which kind dirty package be this one now? Which kind nonsense package be this one now? Bayo. Baba. You dey here dey talk. You don collect money from those girls? Baba, I never see them since morning. You never see them, you dey here dey talk. I go find them go their house, Baba. I never see them. Look at this boy o. See, make I tell you now. The kind package wey those girls carry enter this park, e no dey sweet me again. Hey, this thing dey. E no dey sweet me again, I dey tell you now. So wetin you dey suggest? Tell me wetin you suggest, make I carry operation for their head. All this one. Abeg, cool down. Finally, na you dey dull o. To collect money dey hard una. See, make I tell you now. Make we just dey observe them. Make I use this my one naked eye, just dey look them first. Make I know their mind. See, make I tell you, Bayo. You see this ticket? You see this ticket? If you no finish, you come collect another one. If you no finish am, Baba, cool down now. I go sell am. Baba, I go sell am. I go sell am. If you no finish, I no wan see you for this place. Baba, I go sell am. You dey hear wetin I dey talk? You dey hear wetin I dey talk? Take this ticket. Come, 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 come. See am, see am, see am. Collect your money. Come, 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 come. Come wait o, na you talk this thing, abi person dey talk through you? Abi today na Pentecost day? Eh? Because since wey I know you, this na the first time wey you talk something wey make brain. So I no dey make brain ever since. You no dey make brain before na.